agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ano ang masasabi nindo kay ni na pinag-didiskutir ngunyan mga tugang sa Senado kan Pilipinas? Naso college gibuho na sanang tulong taon. Maski ano naman sana ano. So kolehiyo mga tugang para mas na madali makatapos, gibuho na lang na tulong taon. Buda so iba mga tugang na mga academic subjects tabi na minor, isabay na lang po sa senior high school. Kaya ang mga nasa college, matutok sinda mga tugang sa pag-aaral sa sainda tabing major subject na konektado mga tugang sa saindang kurso. Gari pwede man ano? Ha? Gari pwede man? Ha? Gari pwede man. Pero tabi ka mong nagdadangog. Garo din na bagang katapusian kwanta ano? Garo din ang katapusin mga tugang ang satuyang educational revolution. Di ba? Sige na sanang irisip, ha? So iba gustong halion mga tugang ang K-12, ha? Gustong halion tabi ka ni ba? Ang K-12. Pero ano talaga naabutan tadigdi? Ha? Ano talaga naabutan tadigdi? Mga tugang pag-arog kay ni tabi ang sitwasyon. Oh. Halion so papahalipoton. So iba na problema kaka-eskwela kan K-12 na yan hanggang mga tugang na makatapos sa kolehiyo. Papahalipoton naman ngunyan. Adi, hindi ko nun resulta ka na maray tabi sa satuya mga tugang na educational system. Ha? Yan ang bigbubusol ni Senador Sherwin Gatchalian. Tangani da ang mga tugang na mabawasan ang mga subjects as in concentrated lang kamo na mga maereskwela tabi sa major subjects. Gari may point man ano, ha? Hello, good morning. Hello, good morning, baby. Oh, Paano na international standard takaan? Iyon na nga ng hapot. At dapat magakit, kaya nga kita nag K-12, dapat nakasunod kita sa basic education sa international standards. Yung bagang point. Dapat na globally competitive kita. Oh. Actually, BP, yan na K-12 na, yan ang obyeto ka. Bakumanan sa tamili, kita paano ang perception ta sa buhay, BP. Bakuman sa, tamili, tinaram na pwede ka na magtrabaho. After K-12, gusto mo na magtrabaho. So K-12 nga ni, nasabi ang pigdataram, pag tapos ka daan dyan, gari employment ready ka, dahil man kinangyari baga? Kaya nga, ang point doon, BP, nata, may K-12. Yes. Dahil international standard yan. Nata, 4 years ang college. Yeah. Dahil international standard yan. Kung pa kita, BP, na 2 years lang, pwede ka na mag-graduate. Yeah, correct. Kaito, what's the meaning of 3 years? Kaito, inabot ko so vocational courses. Sa college pa ka? Hindi ko nagawa pa ngunyan ki 2-year course lang. Hindi nag-BP. Isipon mo kayo ito, steno. Niyan, steno, bookkeeping. Secretariat. Secretarial. May 2-year courses, may mechanical, ano ito? May... Oo. Ngunyan, dumang kita, BP, sa PIC. Paano ka makaka-college umlo kung 3 years ka? Iyan ang hapot. Okay. Pero kita, Yeah. ayun na. Yes. BP, para taram. Dati ba,
lumukso naman kita kayo ni yung iyong kayo. Okay, sige. Salamat. Salamat. Di ba? Igibon na lang tulong taon. Tayan na hiling databi. Tanganing ang mga nag-eskwela sa kolehiyo. Maka-concentrate kan sa nagigibon. Gabos na lang databi mga tugang major subjects. No? Taso mga iba na pig-aaradalan sa kolehiyo, ibababa sa senior high school. Hello, good morning. Kung silang education, Ano? Kung silang education system ta. At na nga ni, gusto ni Senador Sherwin Gatchalian na gibo na sa ng 3 years ang college para marayo ang resulta. Pero na kita sa parlor. Kung bakong ikurong, itanoson. Kung bakong palabaon, palit mo doon. Kung bako koloron, ibalik sa late. Ano na kita? Okay. Ako ang 4-year course, bachelor. Apo baga bachelor. Bachelor's degree. Yan. Ano lang ako kaya? Yung mangyari kayo, kaya lang, gigibon sa ng tulong taon. Gigibon sa ng tulong taon. Yan naman. Ata yan naman, na. pagparasulan na naman yan. Ata na nga ni. Ata na. Hilaw nga yan, hilaw sa pagkaluto. Yes. Oho. Pero sa daraga, hilaw pa nga sa luto. Okay. Salamat, Pigo. Mabuhay. Alright. Ilingon nindo. Di na kaya kitang titapusan, digdi. Primero, so pag-ireskwela, mga tugang ilinipat sa school year, ginibon na ang graduation, mga tugang, ibang bulan. Ngayon hilingat, binalik naman sa dati na mag-graduate ang mga estudyante Abril o kaya Marso. Ilinipat baga Agosto sura laugan. Ngunyan ibinalik sa dati. Kunin na ay nako. Saan ang diferensya talaga? Dapat gid susugon mga tugang kung saan ang diferensya kan sa tuya mga tugang na ano yan, na pag-ireskwela kan sa tuya tabi na mga kaakian. Baka bako man tabi sa number of years. Baka ang diferensya mga tugang sa ibang sitwasyon in academic ano yan, requirements. Ha? Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, sir. Opinion ko lang, mas para sa kuya, halin mo na sa ang K-12, nakakabubo talaga yan. Oo. Dito na sa original, sa kahit na bang Marcos Ata na. Okay. Ang mga tao kahit sa lugod mo nun, may rin mo mga sinsado. Yes. Oho. Mga intelligent lugod mga tao. Isa na tabi, sir. Okay, sir. Salamaton po. Salamaton. Ay, nako. Anyway, bill pa man lang sa nandaman sa Senado, mga tugang na pag-irestoryahan nila. Pero baka dahil man tulos madiskutir yan, may impeachment trial o may nakasentro sindangon yan sa impeachment po ni Vice President Sara Duterte. Angel Mustasa may dagdag na report. Inaugural session kang 17th Congress o 17th Sanggunian panlusod kang Legazpi. Di gigibon sa indang session hall kundi gigibohon sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Mga maatindir, dapat daw naka-Filipiniana. Angel Mustasa, anong detalye? Go ahead. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Anhapot mo niyan, VP. Ano ang pagkakaiba kung ang inaugural session ang gigibukon sa indang session hall asin sa hotel? Oho. Ini VP Henry ang kahaputan kan nagkapirang mga naimbitaran asin napadarahan kan imbitasyon dahilan ta hariyo sa mga nangyayaring inaugural session mo niyan sa manibaybang sanggunian asin sangguni ang panglungsod sa probinsya kan Albay na pigigibo ini sa sabirin ng session hall dadarahon asin gigibuhon kan mga membros kang 17th sangguni ang panglungsod kan Legazpi ang sa indang inaugural session sa La Piazza Hotel and Convention Center sa Barangay Cruzada, Legazpi City sa masunod na semana. Kumpara sa nakasanayan na pag-abot ka na 2:30 min hapon, mapon itong supangadji, pagkanta kan lupang hinirang, Legazpi Him, asin agenda na po VP, magiging magarbo ini dahilan ta sa gigibuhon na inaugural session doon sa nasabing hotel,
may entrance of colors na papanginotan kan imbitadong 901st Coast Guard Auxiliary Training Corps Unit, Cadet of Mariners sa Polytechnic College Foundation, Legazpi City. Aha. Pagkatapos kay NVP, magkakaigwanin processional saka itong inaugural session proper. Kaibangan sa mga business of the day, syempre itong election of officers na 17th sangguni ang panglungsod. Election kan chairmanship para sa standing committee as in special committees. Pagtukar manungod sa surat na ipinadara kan existidong o incumbent mayor, manungod sa pagpasar ng resolusyon na minataunin otorisasyon sa local chief executive, vice mayor, city administrator, city treasurers, and then iba pang mga persona para magpirma sa mga transaksyon sa man iba-ibang bangko, mga kontrata, memorandum of agreement, as in iba pa. Pagkatapos ni VP Henry, mataunin mensahe, imbitado si Mayor Hisham Ismail, si Vice Mayor Luis Gutierrez, saka na ang adjournment. Pagkatapos VP Henry kan session, magkakaigwanin fellowship. Imbitado rigdian mga kapitan sa 70 barangay sa syudad kan Legazpi, at in istriktong dapat nakasuulog nin Filipiniana. Ayun. Saan gigibuhon yan, Angel? La Piazza Hotel and Convention Center. Ayun. No rin yan. Sa Lunes. Sa Lunes. Mm-mm. Yung manangad, garo tama sa hapot mo. Natatalay pwede sa sangguniang session hall. Ano da VP ang pagkakaiba? Baka piot duma. Magkano pa da VP ang gagastuson? Yung manangad, tapos may bayad dyan. Saan mabayad? Yan ang apot. Ayan ang hapot. Arama daw, saan mabayad kaan. Takon day kinagpasaway dyan, day kimabayad kaan. Day kinagpasaway sa baraylihan, day kimabayad. Okay, o sige, babalikan to dyan ha. May, karaw lang ito, pero yung manangad ano. Kauro nung tadaw si Vice Mayor Luis pag nailing ta. Di ba? Pero VP ang allocation na budget para digdi. Ayun. Okay. So yan VP Henry, ang mga istorya pa rin sa luwas, Angel Mostaza, GC. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa lawa. Yung manang ano. Sige, aputunta daw kuan si Vice Mayor Luis Gutierrez. Mga tugang. Sa bagay, gari special session yan ta. Inaugural session yan, ha? Okay? Sige daw. Taaramon ta iyan. Ta sa Lunes pala niyan gigibuhon yan sa La Piazza Convention Center. Mga tugang, inapunan niya tungo niya na aga si Mayor Banda ng Santo Domingo Albay para po mga tugang sa nagkapera niya tong kahaputan, digdi po sa saydong programa sa DCGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mayor Bong Banda ng Santo Domingo. Mayor, maray na aga po si Henry ni. Maray na aga man po, Sir Henry. Opo. Pasensya, nasa luwas ako, Da? nasa market ako. Ayos ka talaga Malawag ako. Mayor, ako sa ano. Mayor, Opo. di mo ko Yes, pag-istorya na pigpasaod ka ngunya na aga. Dahil man po, nagpamahaw. Naglibot naman. Paguna ko, sinugo ka na magsaod bago ka mag-opisina. Karaman sana po, karaman sana. Ayaw po. Okay. Anyway, Mayor, salamaton tabi sa oras mo sa DCGB. Kanagtuko ka po sa bilang Mayor, ano po sa mga naging priority mo tabi para sa mga Domingueños? Actually, ang pinaka-priority mo po digdi sa Santo Domingo is ining tubig Yeah. basura. Opo. Oo, haloy na pong panahon, lalong-lalo na ang tubig, talagang dekadang naging problema kang Santo Domingo. Kaya yan po ang address mo niya na sabi ko talagang ma-address ta kimarhay. Opo. Na magkaigwa kimarhay na tubig. And ining basura po talagang dakulang problema man. Kaya sabi ko, oral daw kung mo pwede maghakot kami kay basura. Opo. Mayor, maray man pong na-mention mo, ang tasaro talagang sa hapot ko sa imuta. Pirman sa pick-up para paabot sa kong reklamo, digdi na maluya ang bulos, bako 24 hours ang serbisyo. Ano pong gari strategy ang nailing mo, tanganing masustineran ta po na pirming may tubig ang gripo dyan sa Santo Domingo?
Actually po, iniling mi po sa mga source. Mhm. And ang Santo Domingo po is talagang matubig siya. Opo. Ang nangyari lang po talaga, yung tamang pagmanihar sa tamang posisyon, sa tamang tao. Mhm. Yun po ang pinaka. And so, may will po kita na talagang solusyonan po ini. Opo. Oho. And Oho. nailing ko man po, talaga ang problema is talagang management lang po talaga. Mhm. Bastante po ang source kang Santo Domingo Opo. and yung management lang dito and yung mga distribution. Opo. And kinakaipuhan lang talaga na medyo higpitan mo sa pagpapatupad kang mga ordinances na bawal ang mga illegal connections, Mhm. Mhm. bawal ang mga palakasan, and bawal ang mga collection first bago kabit. Opo. Kasi Opo. may mga kasong araw po kaya na kung nagkakaroon ng reklamo na palakasan system para magayon na tubig sa arong ninda. Opo. Mayor, pag sinabi tabing na-discover mo na sa management ang problema, saan ba yan? Doon sa nagpapadalagan mismo kang Santo Domingo Water District o ano pang gusto sabihin mo? Ang primero po siguro sa nakaaging administrasyon. Dahil masyado po mga lapses na dahil natutukan. Oho. And mismo yung management ng waterworks, bako siya talaga tamang tao para duman sa tamang posisyon. Ayun, okay. So may nahiling ka na tabi mayor nag-resign kung mapanayos yun. Tapos sabi mo, bastante ang tubig ta dyan. Only that may nahiling ka po na nagkapirang diferensya. May nahiling ka na po nagari pwedeng gibuhon tulos. Yes po, may mga water surface kita na pwede tang mapagkukuhaan ki tubig. Mhm. And nakipag-coordinate naman po kay Congresswoman Crisel Lagman Oho. na very supportive mo po siya kung ano mga programa ta manungod sa tubig. And with the help kang sa tuyang mga kinag na tao and mga engineers na inanutaman po, talagang magigibuhan po ini kay magay na plano. Opo. Tigalat mi lang po na matapos ni ining 1 week na ini. And by next week po talagang tutok ng talaga kami duman. Ayun, opo. Tama yun ang pagkasabot ko pa. Next week, baka may resulta na o no rin po mamamatian ang bastanting supply ng tubig kan Santo Domingo? Actually po, this week may mga magayon naman po kita and nag-create po kita kay mga anong tawag yan, hotline. Opo. Para kung may mga problema sa mga kadaharong, matatawan po agad ting solusyon. And meron kitang mga grupo na, kay mga team na mag-aayos kang tubig. Tulong grupo na. Ayun. Bako lang sarong grupo lang po. Yan. Okay, okay. May same po ang source. Tama yun ang kato kaya may naaraman ako na may source ka mo digdi sa may parte kang Basod o Lidong area. Same po ang main source kang tubig sa Santo Domingo? Actually, ang source po is kalat-kalat. Ngunyan, pinag-adalan mi po yun sa Lidong kung Opo. talagang mas okay sa Lidong. Pero ang nagiging problema po, pag kinag natin sa Lidong source na mag-supply sa sentro, pag abot ki Tagurat, pag abot ki Baha, wash out po. Yes, yes, Twice yes. nang nangyari na nasayang lang sumilyones na project. Kaya sabi ko, mag-anap kita kay source, which is by gravity, kaya naman, ali sa taas. Kaya po yung strategic ang area po kan Santo Domingo by gravity kaya po. Iyo bagat nasa baba ka mo eh. Nasa Yes baba ka mong po, part. yes po, Oo. opo. Kaya may dakulong pong source sa taas na pwede ta pong i-collect, ipagsaro lang. May dakulaong kitang tangke, may dakulaong po kaming tangke digdi sa Barangay Bagong San Roque na binanjitan po ni ka nakaaging mga nakapanampa ni Mayor Herbie nasa 27 million. Sayang man lang kung tayo magamit. Ayun, opo. So, ang water district po mayo dyan, pigpapadalagan ka lokal na gobyerno. Bako pa siya directamente under sa LUWA administration? Ano? Aday man po. Sa Indupa. Po. Sa Indupa sa lokal na gobyerno. Yes So meaning yes po, gari, ang singil ni Dukan, mas bako masyadong halanggaw kumpara sa pag-under yan sa LUWA. Yes po, yes po. Okay, okay. So, tama ba ang garo, pagkasabot ko na po in 2 weeks, baka in 1 month, makakamati na po kimaray na supply ang Santo Domingo ano. Baski ba ko pa kompleto, iguana. By weeks or by months na talagang makakamati. Talagang a-addressan mi po talaga ng Opo. mabilisan. Opo. Dahil nakinakay po na maghalat pa ng matagal ang mga Yes. Domingueños. Yes, opo. Tayo talagang piga para apod man sa kuya kahit. O yan, talking about basura, Yes, Mayor, kamo po, may dump site po kamo sa Santo Domingo na, ano yan, na mas dakula, kayang akomodar ang basura po nindo?
Actually, sa dam site po, wala kaming dam site. Before, igwa kami tigtatapukan digdi kaso lang dahil compliant duman po sa DENR. Opo. Dakulaon pang budget ang kinakaipuhan. Kaya for 7 years or mag-8 years na po, nagtatapok dyan ang LGU Santo Domingo sa Iwa Beso sa May Daraga. Harayo pala ang delivery nindo, ano? po, and magastuson masyado. O nag-arkila ka mo, mabayad ka mo kang pagtapok ng Yes po, basura. per kilo po. Oo. Okay. Pero yun, nakaka-practice po ka mo dyan. Plano po nindong implementar nin mahigpit ang 9003 o itong Solid Waste Management Segregation Policy tabi ta. Ngani ng pagtapok mo kang basura duman sa Iwa Beso, bako na masyadong dakol. Ano tabi, Mayor? Yes po. Kasi yan po aloy ng ordinansa, and before aram ko napatupad yan kaso lang dahil masyadong ngipon. Kaya miniting ko po so nagka-pirang barangay, and by tomorrow ma-meeting po kami kang bilog na barangay captains na talagang ipapa-implement po. Hali sa barangay, advice ng mga tagharong na talagang strictly implemented po itong ordinance. Opo. No segregation, no collection. Ayun. Gari magabat-gabat ang tarawakan kan menro mo dyan. Ano, Mayor? Tayo Yes siyan po, magmamanage sabi ko ka nga yan. po, Opo, ang pagpapatupad yung ordinansa, sabi ko, may madadakit, may maubad, Yeah. kita ka ako sa Yeah. progreso. Opo. Iga ka mo your tabi kay gari ang mga barangay bagakan dapat may MRF o Material Recovery Facility. Pag ito hinali duman sa MRF tabi, iga ka mo kay gari pwedeng temporary yung bugtakan mo na kang basura bago siya halion pasiring duman Yes sa po. daraga, tabi, Mayor? Igwa po kami dyan sa barangay Fidel Sortida, binisita ko naman. And dyan po, temporary, ibabagsak ko na may din masisegregate para so talagang totally may tatapok sa Iwa Beso. Opo. Yun lang po, so magiging expenses kang sa tuyang lokal na gobyerno. Ayun. Oo. Okay. Mayor, ano pa tabi ang gari priority mo aside from yan na tubig, basura, ano gusto mo pang i-prioridad? Siyempre, may tradition baga kita na in 100 days, magari nga ma-report ka mo sa tao. Ano pa ang next priority mo tabi, Mayor Bong? Yes po. Ining ang sa mga priority ko po, ining sa RHU na kung saan talagang ma-address and matauan po ning talagang kalayaan ng RHU kung saan ng department man na madiskartehan man ninda with the coordination sa Chief Executive. Opo. So mga kinakaipuhan po na ma-resolve ang tulos ninda ning mabilisan. Dakol man po ang nagiging problema sa RHU digdi sa Santo Domingo. Ayun. Oo. So, libreng edukasyon po, libreng mga gamit, tapunan mi na po ini ka nakaaging bulan pa. Talagang gabos na estudyante po digdi sa bilog na Santo Domingo, elementary hanggang high school, libre na po gabos ang gamit. Opo. Ay, wow. Maray pala Mayor mag-eskwela dyan. Ayun po, kaya umahod man po ako dahil sabi nga nita, first time sa bilog ng Albay na sa munisipyo, nagkaigwa ki programang araw po kaya. Opo. Paano yung Mayor tabi pig-implementa yan, tabi, na programang yan? Actually, ini po, itong nakaaging bulan, sis bako pa man po ako ang mayor, Opo. pero sabi ko nga may tada-tada pa man kami sa bulsa mi. Sa diring bulsa po ito. Opo. Talaga. Sa mga sunod na taon po, anyway kang ako vice mayor pa, talagang ibinusol ko man ini na mabudgetan po ini taon-taon ki 5 million. So sabi ko tamang-tama, since ordinance na ito, next year gabos na po, ali na sa lokal na gobyerno. Opo, okay. Mayor, di bang vice mayor mo tabi dyan si Mayor, si Mayor... Si Mark Mark Aguas, po. ano? Bako man kamukaan magkapartido kan uminaging eleksyon. Yes Nagkahuro po, na yes po po. kamo, paano po panggari sa indong working relationship para magkaigwa ki marhay na progreso po sa mga taga Santo Domingo? Okay po, with Vice Mayor Mark, nagkaroon naman po kami, and magayunon man po ang samuyang plano na nagkasundo po kami na talagang totally lingawa na po ang kolor politika. Sabi ko nga ni po, may ibubusol man ako digdi sa Santo Domingo na ining anti-EPAL. Opo. Na sabi ko, nagpaaraman ako sa inda na ining mga proyekto kang gobyerno na niya digdi Santo Domingo, maging ining mga vehicles na ini, aaralian ko po yung mga sticker ka mga politiko. Ayun, yun. Oo. Wala po kita Oo. pwedeng ipagmayabang ang mga politiko digdi na proyekto ninda yan. Yeah. Sa buwis kang tawo po ang ikakanta dyan. Iyan, opo. May nahiling akong post ni former Mayor June Aguas. Nagkahuron pa lang kamo. Nagkaigwa kamo kigari transition tabi, Mayor Bong?
Yes po, yung transition po, actually wala man si Mayor Jun. Oo. And before mag-transition, nag-request man ako na kung pwede makauron ko man siya, Ayun. personal. Nag-uron man po kami sa pribadong lugar. Yeah. And we see to it na sabi ko man kay Mayor Jun na talagang aayuson ko man po ining Santo Domingo, and lalo sabi ko itong pinuunan mong community college, sabi Iyan. ko magiging legasiya mo. Yeah. Pero may mga problema, talagang dakulaon na problema na naiwalat sa kuya. Sabi ko, since pinuunan mo pa ako, Mayor Jun yan, legasiya mo yan, tatapuson ko po. Magayon. Sabi ko nga magta-tighten kami ng budget Magayon. para mapangyari po. Kasi dakulaon pong budget ang kinakaipuhan. Iyo baga. Pero magayon tabi, Mayor, ang sa imong naging desisyon na pinuna naman sana, buda edukasyon Yes yan, po. luwayan kan lokal na gobyerno. Yes po. Kaya Opo. man po, kaya. Nakakaasa po ang mga estudyante, mga magurang, na ining community college po, dire-diretso po ini. Apo. Mayor, may mga pagbabago po sa tuyang mga department heads o mga appointee mo dyan ng mga co-terminus tabi nasasabutan ta na sa gobyerno baga po ngaya trust and confidence tabi ang nag-iiral tabi Yes dyan, po. Mayor Bong. Ano pang plano mo? Kang sa kuyang pag-oath, sinabi ko po duman sa INDA na talagang wara po akong tatangkason sa mga department heads. Nyaon po ang tiwala ko sa INDA, and sabi ko man, pinaalalahanan ko man sa INDA na talagang nung ka na maggawa sinda ki anuman na maraot o mag-abuso sa poder. Opo. Kasi talagang mapapasubgan, and ako mismo po ang magpapile kaso sa INDA. Iyon. And Opo. baka po may mamasasampulan kita this coming week kasi may mga naaraman po kita, and yan patanig ko naman po yan. It's a warning para sa mga department heads and sa mga empleyado kang lokal na gobyerno. Opo, okay. Mayor Bong, salamaton unless po na may Salamat mensahe po. ka po. May mensahe ka sa mga taga Santo Domingo. Go ahead, tabi. Okay. Salamat po sa DCGB and kay Sir Henry na tinawag kita ng UNRWA na makaulay man po. And pangapunan ko po Santo Domingo na sana po magalat-halat kita kang progreso na tiga mauta po. Luway-luwayan ta po ini. Magabat na proseso pero kayang-kaya ta po ini sa pagtatarabangan. Opo. Yan Mayor lang po. Bong, ingat po. Salamaton naman ay. Salamat po, Sir Henry. Opo, God bless thank you po. so much. Mga tugang Okay. Mayor Bong Banda po kan Santo Domingo sa nagkapira niya tong hapot. Ngunya na daw. Hindi po sa tuya na program. Yan, tangani po na magkasarabutan tan sa indang mga direksyon, sa ano po ang mga gigiribuhon dyan, mga tugang sa indang mga lokal na gobyerno. Tayan po minaturo ko pa sana, mas maray mga tugang na masabutan ta kung ano po ang sa indang gigibuhon para po sa inda tabi na mga constituentes. Ha? Duwang kita kay Jimmy. Okay lang tabi, Ronald? Tuloy-tuloy tayo. Okay lang? Nasa linya po mga tugang si Jimmy. Nasalita, oras natin 12 makalipas ang alas 8 nin pagkaaga. Babalikan ko tod sa mga reactions nindo tungkol dumantabi sa primero tang topic regarding po sa plano na baguhon mga tugang ang taon, tulong taon na sana ang kolehiyo. Pero bago yan, nasa linya po si Jimmy. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to si Kapitan Rino Olaguer, kan Barangay Morera. Digdi sa Banwaan kan ginubatan with regards ini sa problema kan mga constituentes niya na nakakanto sa saya. Bilang kapitan, siya ang nagpapaabot kay ni primero pinaabot digdi sa tuya sa DCGB. And may naging tulay kita na maipaabot man ini sa karaman kan DPWH and so DPWH pulpugon man inda sa kontraktor na nakakontrata manong digdi sa pagparapurutol o pigapurutol ng mga puuning kahoy both sides kan sinampo na hanggang sa ngunyan dahil man nagkakaharali ta BBP nagdadaranin na peligro ang mga sanga, mga dahon kan kahoy. Yung kapitan ta BBP para siya na magpaabot kan sentimiento kan sayang mga constituentes. Opo. Kap, good morning sa ibong na linya po si BP Henry Sangkol sa DCGB. Hello Kap, maray na aga tabi. Malaga man po, Henry. Opo. Oo. Kap, kaso hapon,
Na-report ni Jim ang concern mo dyan. Buda, nakauron mi man tabi. So, ano yan, taga DPWH sa pagi ni Lucy Castañeda. Ang sabi niya, for removal po today, kahapon ini, yung branches ng mga trees sa Morera per info po ng project engineer. Salamat tabi sa feedback. Kumusta tabi, Kap, ang sitwasyon dyan? May mga nagtanggal na po kan mga sanga dyan? Nailing ko, so may nagpadaraman truck din, sa litla truck na tapos nagakot din, sarang akot man sa nadaa, tapos nawala na. Sarong hakot sana. Kaya palan, may latest na... Di man kaya iling kwan, mga 50 ang balik yan Oo, tanakulong tabi ka baga. Oo. Gusto sabihin mo, nagdyan man kunta kaswapon, saro sa nang best naghakot. Dahil ng iba. Oo, may tatlong tao, tapos nakinuha sa mga dahon, tapos nagali, pero dahil man yung kaya yung sarungakot. Ano ba yan? Sa gayon na akot, kulang pa. Ano ba yan? Kan magtrabaho tabi dyan, Kap, dahil kinagrani sa endo, nagpaaram sa council tabi nila, makaakot na kami? Nailing ko na baga ini yung supinadara, tapos sinapod ko, makakuha daw sila, makliring. Oh, okay. Saan hali po itong truck na ito tabi, Kap? Kung nahapot po nindo, kung may nakahapot lamang, kasi nagpadara. Kita sabi kan DPWH, ang mapadara na tabi so project engineer. Iyan sa lugar na iyan. Ang pinadara din, ito kontraktor. Pangyayari sa maabaka. Ano ba yan? Ako, may mga problema ang day pa di po nan. Kwan lang, kung pwede lang, clearing mo na nila. Ura na agihan yung mga tao. Iyo bagata. Nahiling ko so monitor mi sa satellite na migpadara na feed ni Jimmy Digdi. Ang mga sangakan mga kahoy, yung po sa gilid kantina po. Gari sidewalk tabi ni Kap, di ba? Shoulder. Kamaturan niya. Yaon pa po din sa mga gilid. Oo. May mga puon pakikahoy tabi, Kap, na nagkatarada o darakulang sa ano? Ayun lang, ang pinagapot ko din kung ano, kung tatagay kay ni, ang ipaludon sana, tapos ang makliring sinda. So, ano ba yan? Kaya, ang may mga ninagnayin na nining mga harang nga ninda, urura na harapitan mga kuwanin na din sa mga pigalagli ng mga reflector ay sura na ganit, napitan mga auto sa ginido na. Naiko. Ano pong hiling mo tabi, Kap, na dara ka na hazard o risk kung dahil mahali basta-basta? Ay, unang-una po, internal, so ang problema din kung ngayon na makakuha ng mga estudyante na dahil na nag-aagi dito sa gilid, tipo sa highway na. Aha. Tapos so mga dahil nailing sa mga pinalod nila na rulutaw na dahil man bagasyon na putol talagang sinagad na. Aha. Pag yan, kayang nagamurotor din pag guminilin, tapos na naman ini. Dapat ang no-sarok lang may nadiskwido na naman. Aha. Pero bata, dating hasad po na, hasad na rotaya di, lalo nang ngunya na naman na ano yan, na kiring sa dyan tamanyo sa ding mga gilid kaining highway. Pangyayari. Ay, nako. Hindi lang, tibad bumalik ko niyan. Okay. Sige tabi, Kap. Tapig ko kontak ko ngunyan si Ate Lo Sigiraray. Saka may salo man akong kwan. Pag mag-isa na bulan na gayud so dyan sa Ilawod na pinag-reblocking, di pa dimuktan. So, nakaka-traffic maganda sa Murira, yan Ilawod na nag-reblocking dyan. Iyo po. Tapos nadoble nga nita, na-reject. Opo. Magsasarong bulan na gayud, hindi pa man yung nabibuksan. Anong curing yan? Sumuro na sa curing, pasiguro. Mga pirang metro tabi ang, Kap, halaba? Halaba, mahanta mo nagkawilang man dito sa Murira. Pinagtrabaho dyan sa Ilawod.
Okay. Sa highway, mga po. Yeah, iyo po. Oo. Okay, so Pigi, kuha na lang, request papot na lang sa DP. Kung kinano yung bubuksan sa luwag-luwag mambarangan tapos din sa Morera. Okay. Sige tabi kap, tay follow up ko tabi sa DPWH yan na pig na concern po nindo. Sige po, anong pangapudan nindo tabi sa DPWH? Kahit kung hindi pa man mapon, i-clearing barangay ng Morera sa mga pinalod ninda. Iyo mananggat. Kap, Kasi mayora nga magpapadala na din permanenteng traffic aid dito sa Morera. iyo na nagmamanihar kan traffic. Oo. Oo, nagtamad doon na mapadarada siya. Opo. Yung nag-ibong na estudyante sa bukap, duman sa elementary patlas na mo. Oo. Mapadara daw siya dito, mapapalagi ang permanenteng quality. Opo. Oo. Okay. Ano ka may idea ka tabi kap kung saan dinara sa mga kahoy tabi diyan na pinurutol? So kahoy mismo. Tanawalat ang sanga. Adi, sa totoo lang, di pwede kung magpabarun out naman iba pa mga dahil pa nga puputol din yung mga kahoy. Dakol pa. Dakol pa. Yung mga, nakakuha sa lamre talaga. Ay, nako. Okay. Sige, Kap. Salamatong tabi ha. Tama, follow-up tabi kami kan sa DPWH. Thank you. Opo, thank you. Jim, baka may hapot ka tabi, Jim. Naman ako kahapotan sa BBP. Anyway, ito na, ay ladawan na ni Kapitan sa sitwasyon digdi. Oo. So, Kwan baga, Jimmy, so text sa tuya ni Ate Lucy. Ngunyan na yung aldaw for, collection sa mga bus, mga kasanggang kahoy. Kung nag-jump pa lang, saro sa nang bes, salit pa ng truck ang ginamit. Saro man sa daw. So, yan, baga ni Bidensya. Iyo Nasa nga. satellite May dara ko lang ang papalan, Jimmy, na bako man sa nga, ba nga, di pa poon papalan ining natatada. Oo. Mala na kanso DPWH. Ay, nako. O tapig, pigapudang ko si Lucy, kaya lang busy online. Pig-text ko na tabi, Jim, ha? I-follow up tayo. Okay? Sige. Okay. Thank you. Bata, deprived na so Morera. Halo yun na. Iyo nga ni. Dahil man napupunan ng patrabaho. Iyo. Bata gari mauran dyan, Jimmy. Gari mauran na, no? Mauran digay. Mauran? So yan Okay. sa PPP. Ano po, dagdag information, follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat tabi kay Kapitan Rino Olaguer, kan Morera Ginubatan Albay, kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Hali po dyan mga tugang sa lawas. Ano ba? Pig-text ko na si Ate Lucy. Tabi pig-text ko na tabi. Regarding dyan, kung kaya sa cellphone niya, cannot be reached, no? Pig-text ko na tabi para may paabot at tabi ang concern ni Kap. Nagduman man palang kasawapon. Sabi ni Ma'am Ami, Luares, good morning tabi sa imo. Baka ngayag gurutom na. Dahil laman pa. Iyong mananggad. Tama mananggad, Ma'am Ami, ang baka arog ka na observation mo. Baka arog ka na. Sige. Alas 8:22, dumang kita kay Jomar Bien. Siguro kay ba ni Jomar si Mayor Bragais, no? Ng Tabaco City. Jomar, okay na? Okay, sige. Habang nag-sit up tabi, Ronald, commercial muna tayo, okay na? Okay na? Commercial muna kita? Commercial muna? Alright, sige. Balikan ta si Jomar, kasabay tabi si Mayor Ray Bragais, kan Tabaco City. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m.
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news mga CMD users and distributors. Please attend our Wellness Caravan and Zumba on July 12, Saturday, 9:30 a.m. to 3 p.m. at LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Just buy 1 bottle 30 ml CMD at 660 with free 1-pack black tea, free lunch, and your chance to avail our mid-year promo on 65 ml CMD CBF, CR Juice and Peptide. Please come on your Zumba footwear. Makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ipinapaisi kan manehamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na susog sa Board Resolution number 67 Series of 2025 gigibuhon sa Albay Astrodome, Old Albay District, Legazpi City an Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 5, 2025 aldawnin Sabado. Ini susog sa Article 3, Section 1 kan ALECO Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades para sa AGMA 2025 iyo an on-site registration poon alas 7 nin aga, program proper alas 9 nin aga, asin ang business proper alas 11 nin aga, kung sain pa panginotan ni ALECO Board President Director Cesar T. Bordeos ang call to order. Pagdideterminar kan quorum sa pangenot ni Director Maria Gracia Ismenda, Board Secretary. Kasabay man ang pagbasa kan mga notisya na ipapaluwas manungod sa AGMA, pati na ang pagbasa kan papaaprubahan na minutes kan nakaaging AGMA. Inisusundan kan bareta kan manehamiento sa pangenot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo O. Buxit. Ang new business iyo ang mga minasunod. Enot, pag-apruba kan dagdag na 10 pesos na singil sa buffer fund. Pandua, pagratipikar kan pag-utang ning 200 million pesos sa National Electric Administration o NEA. Asinan pangtulo, other matters. Nasusundan nin adjournment asin raffle draw. Imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan ALECO. Magdarasanan nin bago o latest ALECO Notice of Billing o resibo kasabay an anoman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o ano man na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Day pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Maghirilingan po kita mga ka-ALECO. Diyos mabalos. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always at your service. Alas 8:35 po nin aga sa indong programa ang oras hatod mga sa tugang Indoka, sa DCGB. Liver Aid, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, alas 8:36 na. Okay na tabi si Jomar. Nasa linya, mga tugang si Jomar. Kasabay po si Mayor Ray Bargais ng Tabaco City. Aramon tadaw ang sitwasyon. Mga tugang sa bagong alkalde ng Tabaco City. Ngunyan po nga daw. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay na kunyan sa opisina ni Mayor Ray Bargais, ikatulong aldaw na pag-opisina sa siyudad kan Tabaco. Isa lang ko tulo sa imo, BP Henry, para mapamanta kung anong sa imo mga prioridad. Opo. Bilang di kan siyudad. Mayor Ray Bargais, si BP Henry Masada, nasa ibong na linya. Live kita sa DCGB on air, live kita sa Facebook, kan DCGB asin sa YouTube. Mayor, maray na aga tabi. Maray na katabi, Henry, sa mo pong programa. Apo. Sa mo mga maray na nyog na igabot po kan sa indong signal. Yes, salamat. Naga po nararay sa kabos. Apo, salamatan po Mayor. Simulcast man kita dyan sa WGB sa Tabaco City. Primero, haloy ka baga po na naging board member, tabi, ngunyan, local chief executive ka. Ano tabi Mayor ang mga adjustment na pinagigibo mo tabi sa ngunyan bilang alkalde kan Tabaco City? Iyo tabi, Henry, medyo talagang panibago. Nanibago talaga kita, tali kita sa legislative, ngunyan lagi kita, yawang kita sa executive. Pero okay lang tabi, Henry, madali malang makakunan ini. Siyempre, itong ginibo, kinahururong ko. Bago nga ni tabi ako rin nagtukaw, kinahururong ko na sa gabos ng mga department head. Opo. Yan, kapag tukaw ko po, kinahururong ko mangyara. Yan sa tabang po kan DILG, nagkagawin po kami kay executive meeting. Opo. Kaso kang primero nga daw pala, nagkagawa na kami kay executive meeting. Kaya madali man lang mako ng tabi, Henry. Siguro ko na kaya ko yung trabaho bilang ang sulat ng Tabaco. Yes, opo. Kumusta tabi, Mayor, ang working relationship po with Vice Mayor Glenda ta? Aramtaman po, baga na magkaiba ka mong partido na pinagdalaganan ka nung naging eleksyon? Iyo po tabi, Henry, si Riman yan, pagkatapos po kan eleksyon na ito, naghagad ako kay Hururon, bako sa na kay Vice Glenda, kundi sa gabos po na ng gara ng mga city councilors. Sa ngunyan po tabi, Henry, masasabi ko na maray po ang samuyang relasyon kasang gunyan panlungsod ka nga Tabaco. Wow, very good tabi, Mayor. So ngunyan, ano po, Mayor, ang sa imong priority? Ano po ang primero mong ginibukan makasumir ka sa pwesto bilang Tabaco City Mayor? Primero tabi, Henry, talaga siyempre, ay nasikaso tanguna sa mga gamos na mga empleyado, kinahururunta, na para po maraman maninda kung ano sa tuya na plano, na si Riman, susog man po tabi, Henry, sa kuyang plano, susog man tabi, Henry, sa kuyang plataforma na presentar ang naka-eleksyon. Yan po, number 1 kong prioridad po talaga, sabi ko nga ni, manungod sa health, salud, manungod sa senior citizen, manungod po sa mga number 1 po tabi, Henry, gusto kong pa asikasuhin talaga na mapalangko ko ang local revenue po kay Sulat Ken Tabaco. Kaya itulos ang Brinal Aganang Gutulos kaya kinahururon mitulos. Ini po na pong mga empleyado na rinag po lumas sa Paysport, sa market, sa hospital. Inayo po mga frontliner midigdi sa Tabaco na sa local revenue. Opo. Ano po, Mayor, nagari mga strategies ang pwede mong gibuhon para mapalangkaw ang tax collection po kan sa tuyang syudad? Siyempre po, talaga Henry, stricto man po talaga ako, na negosyante ba kita? Stricto collection na dapat pag nagkolekta may resibo. Yes. Kasi pigpahiling ko na tabi nga ni Henry sa income kan January hanggang po June para mas may presentar ko po sa mga tao na renewal to mo. Henry, sa marama po kang mga parahinan nyo ka, no? Baka mag-isisinda na tinaran ko sa gabos ng mga empleyado. Yeah, correct. Yan tabi, Henry. Opo. Siyempre, pag tinarangkas ko yan, sigurado po mapaparealisar ang dalagan kay syudad. Oo. May mga niretain man tabi kita, Henry. Pero siyempre, igwa man po siguro. Maging practical kita na may mga tinarangkas man po ako. Pero sabi ko nga sa mga rekomendasyon kung gabos ng mga department, pikonrako man tabi, Henry. Pigapot ko sinda, ano ang suggestion nindo, ano ang recommendation nindo, na mga i-retain ng mga empleyado. And bako sa nga sa mga empleyado, Henry, gabos ng mga rekomendasyon ninda, pigagadang ko sinda, ano ang presenting programa na sa indong pigigibo, kasi ano ang mga rekomendasyon nindong programa na mo yan indong gibuhon. Hindi po sa ko.
Kaya maray po, magayon man po. Yan po talaga rin sa kuya mga plano. Opo. May mga kung kamo tabi mayor, may mga plan. Although sa gobyerno baga po trust and confidence permi yan eh. May mga department heads na pwedeng i-floating o baka pwedeng i-transfer sa ibang mga departamento. May nahiling po kamo pwedeng senaryo na araw kan tabi Mayor Ray? Base tabi Henry sa pagruron mi, sabi ko, wala akong hiroon ng mga department head. Steady po sila. Pero siyempre, hiling pa ang trabaho na kung pwede, sabi ko nga, makikipag-cooperar. Sabi maninda, Boss man tabi Henry, nag-promesa na magkakaigo po kami kimaray na relasyon. So, gabos po na department head, tabi, section chief tabi Henry, hindi po ako sinalidahan, lalo na sa mga permanent position. Opo, oo. Mayor, may gusto ka pong baguhon pag-abot sa garbage collection sa Tabaco City? Yung tabi Henry, pig-adalan ko lang muna yan. Digdi po sa muya, ang pamayo kang garbage collection, yun po si Mr. Reynold Martires. As in, nahiling ko man tabi, na maray man talaga po ang padalagan. As in, service ito po kung sa tuya pong Senro, head kang Senro. Opo. Kaya sa plano po na kung man ang plano tabi Henry, adalan ko po tabi ko na, hiling ko. Tayo kami pagka tabi Henry, igo kami dito sanitary landfill. Yeah. Tapos iyo kami dito MRF. Bago dito sa sanitary landfill, segregated na po sa MRF. Opo. Iyo. Bata, kundi ako nasala po ang Tabaco City nako po sa Sarengaya Awards sa Bicol, ano? Sa ilalim po kan dinar. Siguro nakaabot naman po siguro iyan sa imong kaaraman. Ano po tabi yor? Tapos siyempre, pwedeng ma-maintain yan tabi sa mga maabot na law under your leadership? Yes po, Enrique, ubos po na award na nakuha kang Tabaco. Yan po ang sa tuya pong plano. Na kung madagdagan ng award, gigibuhon ta. As in, so, na naresibin na, mantineron, padaguson tabi. Opo. May nahiling ka mo, Mayor, na pwedeng improvement tabi sa Tabaco Port? Sa tabang kang PPA? PPA. Yan po magatabi, Henry, kapot ng kang PPA. Yeah, correct. Pero iguama po kami didikiduang Peaceport, Fatima Peaceport, and then po San Roque Peaceport. Yan yung po sabi ko, Henry, na mapakarayon ko dyan ang koleksyon. Hilingon ko po kung paano ko mapa-improve. Siyempre, siguro, maray man ang koleksyon. Hindi ko pa nga talaga nahiling na maray ang koleksyon. Pero sabi ko nga, yan ang sabi ko sa bago na muya ako talagang ma-improve ang mga koleksyon. Kaya naglagman ako po, kisar ko yung talagang head kang sa Peaceport. Ang head tabi dyan dati, COS man po. Ngunyan, naglagman pa ako kay COS na siyempre tabi Henry, dahil po yung collection dapat so trusted ko man na tao. Yes. Yan po. Na para sa kuya, maray man po ini. Si Mr. Paul Parpan. Maray po siyang dati siyang kagawad po sa incumbent na kagawad kundi nag-resign siyang as kagawad sa Barangay Santo Cristo. I see. Opo. Okay. With that po, Mayor, sa pangkabuuhan, may nahiling ka po na dapat priority kaagad sa Tabaco City under your term. Yes po, yun nga niya. Number one na priority tangan na manungod. Hindi ko talaga papabayaan ang manungod po sa health, ang pigdataong medical assistance, lalong-lalo naman po sa mga senior citizen. Kinuha ko na po yan, Tabi Henry, ang pamayo kang CHU, pamayo kang OSCA, sa Senior Citizens Association mga, asin po sa collection. Yun po talaga, Henry, sa ko yung pinaka-priority. Sa munyan, sa maabot na mga lo, Tabi Henry, baka pwede man mag-desisyon para may taram ko pa. Kung ano pang mga aktibidades, asin po ng mga plano pa sa tuya pong syudad. Opo. Okay. Mayor Ray, baka po may mensahe ka po sa mga taga-Tabaco. Go ahead, Tabi. Salamat, Tabi, sa gabos po na naginan nyo gano'n, lalo-lalo na po sa syudad ng Tabaco na siring ka sa kuya pong pangapunan na sana sa tiwala natin daw nito sa kuya asin hagadong kagiraray na kung ano man po sa indo pong namamati, libre po asin open sa kuyang opisina na magdigdi po sa ko na direkta. Sabi ko nga, hindi po ako Enrique digdi screening committee. Alos nahiling ni Joe Maril yung tao, grabe. Kaya po, talagang hagad ko lang na kung ano man ang mga problema, pabot lang po sa kuya. Opo. Dahil naman para po sa social media, tayo man magka-resolver ang social media. Tama ka dyan, Yor. Manong sa liderato ko, dumigdi po kamo sa syudad. Sa City Hall, direktong po nindo ako. Yan lang po, salamat sa sendo pong pagtaw sa kuya ng oras para ma-interview. And kay Jomar, salamat man po, Jomar. Sige rin po, yan lang po. Maray naga, salamat. Apo. Salamat po, Mayor. Good luck, Tabi, sa imo. Jomar, baka may hapot ka, Tabi, kay Mayor? Dahil naman tabi, BP Henry, yun na ito. So,
dakol na mga award na i-maintain si Mayor. Kung Mayor kan mag-turnover, garo mga 40 award ditong nabanggit sa turnover. Mapapagal-pagal ka kay ni Mayor ki-maintain kay ito. Okay, so dahil na kita magparahaloy, tada ko natulos na nagalat ng trabaho di kay Mayor Ray Bragay sa tayong opisina sa Tabaco City. Halidigdi sa Mayor's Office, Jomar Bian. Thank you, Jomar. Report live from Tabaco City via Zoom. Abangan nindo sa Sabado. Thank you, Jomar, sa mga istoryang yan. Abangan nindo sa Sabado, guest tatabi sa programang Kaya. Mga tugang si Mr. Martires, ang Sendro Officer dyan. I-feature tatabi ang Saringaya Award kan Tabaco City. Yan. Alright. Bueno, 11. Bago mag-abot ang alas 9 ninaga. Madali lang tabi. Joshua, tabasahon ko lang sa mga reaction ka sa bago adi. Sabi niya, alright, natapungon yan sana ang regarding buffer fund ini. Na-interview ko na po kayo ni si Ange, tabi na buffer fund. Kan sarong aldaw. Siguro po baka mas maipapaliwanag iyan sa gigibong tabi ninda na agma dumantabi sa Astrodome sa maabot na July 5. Baka pwede na yan ihagad tabang sa Provincial Engineering through Engineer Baclao. Pagtarabangan na iyan, tawara sa mga tao naman yan. Ayun. So, iyon man ang gadano. Sige daw, tama ka po sa suggestion mo, balontang apudan tabi si Engineer Baclao, regarding tabi sa bagay na iyan. Morning! Pwede tabi paghapot kay Mayor kung pwede halio na ang MRF pag makakolekta ang truck, saka na lang iluwas ang basura. Ay baka sa Santo Domingo ini. Sige po Te paabot ta iyan. Meron po dati tinawag na ladderized course. Pwede ka na mag-graduate after 2 years. Nasa inyo na if you want to continue to bachelor's degree. Iyo. Good morning. For me, halio na sana ang K-12 makakabubo ang mga bata instead of reducing to 3 years. Komplikado, sobra na ang education. Dahil na sana ninda tutukan aso dating curriculum o yan nga sa senior high school, pasakit lang sa magurang kadakol patingon yan estudyante, dahil tatao magbasa o kaya tatao magbasa dahil man aram kung anong ibig sabihon. Yan. Alright. Good morning, Henry M. Parihas sana kamo ni Joshua. Latasonta ka dyan Good morning, Tabi, sa imo. Ang reaction ko po dyan sa tungkol sa gibo na 3 years, sana po di quality. Regardless kung perang taon yan, basta quality ang pagturo, buda edukasyon. Dahil pang problema kita dyan. Kaya lang dahil po gayod ako nahilingon yan. Alright, sige. Joshua Bino, may dagdag na report. Aramon tadaw. Mga tugangan, mga bareta. Hello, Jomar. Come in. Good morning. Hello, Biti. Good morning. Good morning sa mga parata. Dagdag na itong alas lagi kita gilid ko motor. Alanganin pala gusto ko. Gilid. Anyway, good morning. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong pareta, nakapili naman ang sangguniang bayan kan Daraga Albay. Kan mga konsyal na makapot kan manlain-lain na mga special committees. Sige daw. Ating manlain-lain na mga council sa loob ng sanggunian. Inutong tabipi ang Local Tourism Council na iyo ang kataputan ni Attorney Pilo Dilumen. Anong kumitaan, Joshua? Ano ni BP? Sa mga special committees ini, sa okay. mga board and council. Inutunta so Local Tourism Council na nakaputan ni Attorney Pilo Dilumen. Local Finance Board nakaputan ni Attorney Ayan Makasinag. Local Health Board ni Konsyal Jun Nunez. Local School Board nakaputan ni Konsyal Warren Sorsogon. Municipal Development Council nakaputan ni Attorney Ian Makasinag. Municipal Peace and Order Council ni Konsyal Jun Nunez. Mentras tanto sa Local Law Enforcement Board, nakaputan ni Attorney Ian Makasinag. Personnel Selection Board, nakaputan ni Attorney Ian Makasinag. Ating Solid Waste Management Board, nakaputan man ni Konsyal
Julius Duran. Yan. Yan restanto BP, so mga standing committees sa laog kan sangguni ang bayan, kung saan ang chairman baga kayo ni, konsyal, tapos ang members, mga konsyalwan. Dito ni sumalalay na committee ninda sa sangguni ang bayan. Committee on Agriculture and Food Security, Konsyal Julius Duran. Committee on Barangay Affairs, Konsyal King Diasis. Committee on Communication, Technology and Digitalization, Konsyal Pilo Dilomen. Committee on Education, Konsyal Warren Sorsogon. Committee on Environment, Konsyal Julius Duran. Committee on Games and Amusement, Engineer Bobby Magalona. Committee on Gender Development, Women and Family, Konsyal Attorney Carlos Bailon. Committee on Health, Sanitation and Public Welfare, Konsyal Jun Nunez. Committee on Housing, Land Use and Urban Development, Konsyal Attorney Joey Marceliana. Committee on Infrastructure, Engineer Bob Magalona. Committee on Labor, Employment and Livelihood, Warren Sorsogon. Sa Magabat-Gabat DP, Committee on Laws, Rules and Good Governance, Attorney Ian Makasignag. Committee on NGOs, Cooperatives and People's Empowerment, Konsyal Attorney Joey Marceliana. Committee on Peace and Order and Public Safety, Konsyal Jun Nunez. Committee on Special Projects and Innovation, Konsyal Pilo Dilumen. Committee on Tourism, Arts and Cultural Development, Attorney Pilo Dilumen. Committee on Trade, Commerce and Market Affairs, kay Konsyal Jun Nunez. Committee on Transportation, kay Konsyal King Diasis. Committee on Waste and Means, kay Attorney Carlos Bailon. Committee on Youth Development, Konsyal XK Federation President Tia Baldock. Ating Panghuro Adi DP Henry. Committee on Finance and Appropriation, Attorney Ian Makasignag. Ayun. Bali, Joshua, sisian, pakiulit daw, sisang Committee on Transportation, Public Utilities? Transportation, ABC President King Diasis. King Diasis. Siya ang ABC President. So, ABC. Okay. Okay. So yan, Transportation. Okay. Yan tato ni Henry. Tagpirirang committee ba tabi ang kada Konsyal Joshua? May iguanin duwa, iguanin may tulo. Ako para rehas ni Henry. Depende sa naging resulta kan election. Ini kaya nag-agi sa election ang pagpili kay ni tig-nominate. So kung siya hiling na kwalipikado, and pinagburutuhan sa Henry, kung siya ang makapot, kan manlain na mga komitiba. Ayun. Okay. So ano iyan, approve naan sa kwaninda o sa session ano? Yun ay NBPan na kakaraputan nindang komitiba sundo sa 2028. Depende kung magkaigwa naman kay reshuffle. Sa iyan, pinagburutuhan and approbad naman sa Sangguniang Bayan level. Ayun. Pakiulit daw siya sa budget and appropriations. Ang Committee on Finance and Appropriation, Attorney Ian Makasignag. Si Attorney Ian ang sa budget? Ay, wow. Yes. Tapos sa iya pa ang Committee on Laws, Rules, and Good Governance. Ayan, tadi, BP, na dagdag niya itong istorya na kompleto yan na magiging pamayo kan manlain-lain na komitiba sa Sangguniang Bayan, steering man sa manlain-lain man na mga board, council, and special committee sa lokal na gobyerno. Deki kwanta ba Joshua sa energy ngaya o ano? Sa energy, daidig din kwan. Baka sa ibang baka sa ibang committee, baka sa ibang committee, baka di sa special project and innovation. Si Konsyal Attorney Pilo Dilomen tabi dito. Ayun, opo. Ding special committee on silence. Listado ko kung si Sai. Pero not on record. Ano? Not on record. Not on record. Gari, kwan yan, gari ang apod ka, gari so... Unwritten rules. Unwritten rules. Okay. Ayan, Pipi.
na dagdag nga itong istorya at isaran kan mga taga Daraga Albay. Pwede nindang dulukon kung may concern. Okay, okay. Thank you, Joshua, sa report. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love flow. Mga tugang, salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Upong personalan, kita po mga tugang taghapot lang. Ako po si Henry M. Diyos mabalo sa Indogabos. God is good all the time. Mabuhay. Goodbye. Bakunang angat, serbisyong